Amanda! Aiò! Ehi, dove sei? N'amu a ghiri! Cosa? Ti dissi ca n'amu a ghiri! E picchì n'avissimu a ghiri? Oh cazzu! Mi pari un dinosauru, no? No ti pari? Iè un dinosauru! Oh cazzarola! Oh, e ora chi facemu? Oh, dobbiamo andarcene, dobbiamo spalummari di ccà! Amuninni, forza, acchianamu supra l'aereo immediatamente! Non c'è cchiù tempu! Forza, acchianati, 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 forza, vai! Cazzu, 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 merda! E ora chi facemu? Amu a spalummari u prima possibili! Presto, spalummiamo di qua, adesso! Forza, assittatevi, statevi calmi, eh! Avanti. Chiuremu u sputtellu e zuppete. Pronti a pattiri, aspetta ca m'assettu. Ok, andrà tutto bene, andrà tutto bene, tranquilla. Forza, ora amu a ghiri belli forti. Va bene. E s'abbola! Cazzo, cazzo, c'è il dinosauro dietro di me. Ai, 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 ai. Ehi, fermatevi! Ma così, ma chi è? Fermatevi! Ma chi è chiddu? Quello è un bestia! Vi prego, fermatevi! Oh no, lo sai che non mi posso fermare! Lu sai ca vaiu bellu forti! Aiò no! Oh, un dinosauru! Oh no, minchia, spasciasti n'aereu! Mare, lo sacciu, ma chi ci putemu fari? Precipitiamo! Così, spasciamu tuttu cosi! Ah, e bonanotti santi! Ai ai ai, a carina! Ah, ma chi spacchiu cumminastu! Minchia! Oh mio Dio! Oh, ai ai, haiu un duluri di testa! Ah, ehi amore, calmati, va bene? Ah, state tutti bene? State bene là dietro? Sì, mbare. Ai ai ai. Pronto, mi ricevete? Qualcuno havi un pacchettu i Fonzi? L'haiu io. Aspetta ca dugnu i Fonzi. Te va. Minchia, quantu è ghiautu di ccà. E ora? Mi sa che non possiamo pisciare.